Dekur bukan hanya mengganggu orang sekitar kita saja. Banyak pakar kesehatan mengatakan mendengkur sangat beresiko terkena penyakit lainnya. Faktor paling resiko ialah sleep apnea. Bahkan pakar mengatakan sleep apnea sangat beresiko daripada kolesterol tinggi. We all think of diabetes, high blood pressure, family history, high cholesterol. But there are other risk factors that relate to cardiovascular disease, and obstructive sleep apnea or sleep disordered breathing is Sleep apnea 3 kali lebih cepat terkena serangan jantung. Sleep apnea is very dangerous for the heart. It can triple your chances of having a heart attack. Wah, mengerikan sekali ya. Dengkuran yang kita anggap itu biasa-biasa aja, bahkan selalu jadi bahan tertawaan. Ternyata dalam dunia medis sangat buruk ya. Terus apa bisa dicegah atau diobatin? Setelah Mimin baca, tentu bisa dicegah dengan herbal yang ada di sekitar kita loh, yaitu bawang putih, peppermint, madu. Tapi ada loh obat yang sudah ada kandungan itu semua. Herba Dekur, sesuai namanya, herbal khusus dengkur, membantu mengurangi dengkuran. Info selengkapnya klik di bawah ini ya.